võib öelda, et läheb aina kõrgemaks ja näha on ka, et viimas paar minut on, et mõnel meeskonnal läheb vaikselt kiireks. Ja Haidari keerutab ja oi, milline värav! Ermal Haidari vahetusmees, suurepärane keerutus taha posti. Infonet on 1-0 ees ja jälle pärast parjas sagimine ka seal individuaalsetest tollides. Tutkeri palli ja sealt saab kellegile ja on 1-1! Milline vastus Pärnu poolt? Taavi Laurits, OE 8 värav. Tammelt pikk pall ette, 96 minut tiksumas ning tuleb ka lõpuvile. Pärnu on võtnud väga-väga vajaliku 1-1 viigi Infoneti vastu.